Alcoa, traballadoris asuta de Palàtziu Regionali. Sa dibata Alcoa tambeni in primu pranu, a pustis de is boxis in chistioni de tarifas energèticas agevoladas po dus annus sceti e no po dexi cumenti pediu de sa Glencore, si torrat a oberri una temporada noa de batallas po is traballadoris de su stabilimentu de sa Portuvesme, chi arisera merì ant sorigau in s'aeroportu de Su Masu a su presidenti Pigliaru in tamis chi ndi calàt de s'aparèchiu. In custas oras is traballadoris abetant de atobiai a is rapresentantis polìticus, ocupaus in un'atòbiu nou asuba 'e sa reforma de is enti localis in su Palàtziu Regionali de Casteddu. Desembarcu de algerinus in Portu Opinu. Arisera a primu noti s'unidadi de altura de su primu regimentu coratzau, chi fiat ocupada in fainas de billa acanta 'e Porto Opinu, at firmau una barchitedda de linna de unus seti metrus de longària cun aintru seti tzitadinus extracomunitàrius. Una motovedeta de sa Guàrdia Costera de Sant'Antiogu Nd'at arregortu a is migrantis in tamis chi sa barca ndi dd'at secuestrada s'esèrtzitu, cun problemas candu dd'ant arremorchiau e chi ddus at fatu sustentai finas a custu mengianu. Is seti personis incapas algerinus funt totus òminis e staint beni. Is carabineris de Santu Antiogu nci ddus ant acumpangiaus a su tzentru de acatu de Su Masu po essi identificaus. Porceddu sardu bia lìbera a s'esportu. A pustis de unos cantu manìgius cun su Ministèriu de sa Saludi e sa posta in atu de is mesuras pedias chi ndi permitint s'esportu in seguresa, su proceddu sardu de is Mizaus nci at a podi lompi in continenti. Ddu comùnicat cun unu annotu sa Regioni a pustis de ai otentu sa bia lìbera de su Ministèriu. Is primus produtus ant a partiri crasi. Est unu resurtu de importu, abetau de diora e chi ndi bessit de su cuncordu intre is sugetus, sa filiera de sa petza 'e procu e is istitutzionis, narat s'assessori a sa Sanidadi Luisu Arru. Su porceddu sardu nci podit torrai in sa mesa 'e is italianus po is festas chi funt lompendi e ddu podit fai in seguresa, serrat s'assessori. Michelin Ghia duamillaesexi, un'isteddu luxit in Sardìnnia. In Sardìnnia luxit un'isteddu, unu sceti po sa ghia de s'annu chi at a lompi e dd'agataus in Siddi, in su restoranti S'Aposentu. Fiat a sa Ghinghetta de Portescusi a aguantai su primau po unus cantus annus, immoi est su ristoranti de Robertu Petza a tenni s'esclusiva chi si cunfrimat po su de cuàturu annus unu de is ristorantis isteddaus de sa ghia Michelin. In Itàlia funt trexentuatrintacuatru is ristorantis isteddaus, otu sceti però tenint tres isteddus, trintotu ndi tenint dus e duxentusotantotu unu sceti. In Sardìnnia s'Aposentu sinnalau cun un'isteddu sceti est su solu premiau de sa famosa ghia enogastronomica internatzionali. Gerronada tènnicas de s'Igresienti. Cenàbura dexiotu de su mes'e Idas a is sesi, in su Museu de Arti Minera de bia Roma corantaseti in Igrèsias, ddoi at ai su de cuàturu atòbius de sa de cincu editzionis de is Gerronadas tènnicas de s'Igresienti de tìtulu Sa mina de s'Argentiera, a cura de su dotori Lutzianu Otelli. Is gerronadas tènnicas funt cuncordadas de s'Assòtziu Peritus Mineris paris a su Museu de Arti Minera e a su situ de acontèssidas oi in igrèsias puntu com.